No tin nada mas mihó ku ta den union i den famia, huntu ku amigunan i ku esnan ku mas nos ta stima. Na mesa, tur kos ta ekspresá felisidat. Ki bon ta pa ta asina! Esaki lo ta e retrato di bo hogar. Djasabra awor, prepará bo mesa, pone un pan i invitá bo famia i bo amigunan pa un transmishon speshal. E pan lo wòrdu konsagrá pa bo risibí e bendishon di bo hogar. Mira! Ki bon i ki dushi ta pa rumannan biba huntu den armonia! Djasabra diesocho di desèmber, seis or di atardi, transmití live via nos kanal di YouTube Iglesia Universal Bonaire.